everyone, and welcome back to my channel. So today my special guest is Yakov. So welcome. Hello. Hello. So could you please introduce Hello, great to yourself? be here. Yeah. Okay, sure. So I'm Jacob or Yakov, as it's more commonly said here. I'm 34 years old. I'm originally from Moscow, Russia. I was born there in the early 90s. But for most of my life, I've been living in Israel in the central area. I live in a town called Bat Yam. It literally means mermaid in Hebrew. And it's right near the sea, and it's just south of the main city of Tel Aviv. So Nice. it's a very interesting location. Yeah, it's really interesting. Yeah. Yeah. And you're like a hyper polyglot, as everyone here Yeah. in the community, right? Yeah, that's right. Мгм. Мгм. А сколько лет ты жил в России? Не помнишь? Сколько Ты же, лет? ты же москвич. Ну как? Я шучу, конечно. Москвич. Ну, Ну там да. москвич. Они же так растягивают. Мы Москвич. москвичи. Москвич. Помнишь Москву Москвич. вообще таких? Порт ты там Ам, жил, и вообще помнишь ты Москву? да. Потому что я была Ну, только проездом. Типа, я не знаю. окей, я Конкретности понял. я ничего не Ну, видела вообще. Там, в Москве, так что я ничего не знаю. Ну, я вообще знаю. никакие. То есть это как? В аэропорту Можно вообще никакие не видеть. знакомым переночевать, и потом опять в аэропорт, и до свидания. Мгм. Так было, проездом. Я понял. М, Ну, бывает и да, такое. ну да. Да, а так в Москве я жил всего 1 год. Значит, Год с неплохо. небольшим. Да, я Мгм. родился в августе 91-го, Я и тоже в мы августе родилась. переехали. Августе какого года? 93-го. Ну, значит, да, получается, я на 2 года старше. А, Уже такой старик. Прямо годы, да. Ну, да, короче, я родился в августе 91-го. Какого, кстати, августа ты родилась? 24-го. 24-го. Как раз ты уже дева, а не лев. Не лев, да. А, да, а я еще лев. А, Да, я лев, я 15-го. молодец. А, Мгм. да, значит, я родился 15 августа 91-го. В начале ноября 92-го мы уже переехали сюда М, постоянно. мгм. С тех пор, правда, у нас там осталась семья, остался мамин брат, у него своя семья, у него дочка, моя двоюродная сестра, и еще, прости, Здрасте. еще несколько родственников, которые живут все еще в Москве и в Мгм. Питере. Поэтому в Молодец. Москве я был много раз, мы туда ездили почти каждое лето, до того, как мне исполнилось 18 лет, потому что, чтобы не было там проблем с армией всяких. Ну да. А, да, но я там был много раз, Москву я, в принципе, помню неплохо, за исключением того, что меня там не было с 2009 года, и с тех пор там, наверное, многое изменилось. Многое построили, достроили, районы, транспорт, всякое такое. За этим мне не получается особо следить, но помимо этого, да, Москву 90-х, 2000-х я знаю, я помню, то есть как минимум в какой-то мере. Этот самый иврит тебе легко удавался? Вообще легко ты выучил иврит? И вообще какой он, Ам, какие, самое трудное, что было, когда учил? Грамматика или тот самый алфавит, там чтение, а, все. я понял. Ну, я думаю, самое сложное это привыкнуть к алфавиту, потому что там нету гласных, там вместо гласных диакритика. В иврите и в арабском это то же самое на самом деле, то Там же есть в эти какие-то алфавитных точки есть системах. там для начинающих, как сказать, Да, для там начинающих. диакритика всякая, камац, Диакритика. патах, да, Ну, я не знаю, я только знаю, конкретное что обозначение. точки, а эти именно это название, что знаю. Ну, да, есть точки, есть полоски, есть всякое разное, есть как минимум 8 или 10 разных видов. Обалдеть. Да, и в арабских алфавитах тоже, в алфавитах, вернее, основанных на арабском, в них то же Урд. самое. В арабском, в персидском, в урду, там та Да. же система.
Мгм. Мгм. Та же система отметки гласных, и я считаю, что она не самая эффективная. Но к этому привыкают естественным образом. Мгм. К этому естественным образом привыкают. И у меня, по-моему, до 4 или 5 класса еще я делал какие-то ошибки небольшие, но ничего, наверное, исключительного. Но в принципе, еще со школьных лет начал говорить как на родном, Молодец. понимал, осваивал всякие, да, и сам язык, и всякие, разумеется, будь здорово, Да. и всякие, да, и всякие жаргонные разные выражения. Мгм. А, Ну и в итоге в школе и впоследствии изучил язык больше, я считаю, более вглубь, чем многие так называемые сабры, которые здесь родились. Школа Ну, Сабры. так получилось. Сабры или цабарим — это в израильском таком уже немножко устаревшем жаргоне. Это люди, которые родились и выросли в Израиле. И, по сути, они родом отсюда и большую часть своей жизни, как минимум, прожили здесь. Но у них родной язык Э, иврит же, да? Да, у них родной язык иврит, и, как правило, родной, и, как правило, первый, или вообще Мгм. единственный. То есть, в Единственный. отличие от тех, кто родился в других странах и переехали сюда. Потому Да. что у нас таких довольно много. У нас много народу изо всех разных стран. Есть народы из России, из стран СНГ, есть, кстати, из Болгарии тоже, Ну, сефарады же, да? болгарские евреи. Сефарады. Да. Что-что? Они сефарады, как сказать, сефарады. Сефарды, да, Сефарды, сефарды, сефардские сефарды. евреи. Сефарадим. Сефарадим, Сефарадим. да, сефарадим. Мгм. Ну, ага. Да, Но они же на да-да, они ладину самые. разговаривают. Да, они же говорят на Не, ладину. многие на болгарском. А У многие меня на был, болгарском. Мгм. да, у меня в классе в возрастной группе со мной был один, у него фамилия Стойчков. Ну как Христос Да, Стычков, да. как Мгм. Христа, да, но он Натан Натан, Стойчков. Натан Стычков. Да, его Мгм. на иврите его назвали Нати. Нати, Э, Нати. Да, но фамилия Стойчков, и он ее сохранил, он ее не менял. Мгм. А Нати это полное имя на иврите или Нет, это укорочено, это как короче? Яша и Яков. Ну да. Да, но Может, это он ивритская Натанаэль такая. какой-нибудь на иврите, я не знаю. Да, да. Да. Не-не. Мгм. Мгм. Да. Мгм. А ты со снегу на болгарски или се общувался с Нати Може ли или... да говоримо, Да, да, затова казвам да, с можем да Нати. говоримо също български. Да, Снати с не, Нати, на тогава какъв общувахте с ви? Нати. Тогава не знах български. Български научих всъщност много по-късно. Да. Много Защо? по-късно, Откъде е такъв 10. интерес въобще? Защо? Да, Като откъде е този интерес? Да. Мгм. Так, да, всъщност само като интерес, защото е много сходен с моя роден език, който е руски. Да. Как е, да, как го казвах. Е, так, да. И мислим, че е доста просто просто да се смешва Смесва, да. български език, Мгм. да се Мгм. смесва български с други словенски езици, като например украински, А, мгм. което също мога да говоря. Да. Аз в момента Всъщност уча говоря. украински, тъй че да, А, изучавам в момента, мгм, да. Мгм. Сега, мгм. не го говоря още Всъщност, толкова добре, ама да, изучавам го в да, момента да. и това въобще не ми е труден. Не е труден. Не. Може, Мгм. може всъщност повече сходен с български, Да, български е тежки, повече откато полски руски. също. Малко прилича и на Да, руски, да, има полски, думи, които са руски, да. Мгм. да, полски според мен полски е най-далек словенски език от български. Да, Полски да, да, и да, да, полски и чешки да, е чешки, най-далек да, словенски език, който е най-далек от български. да, да. М, Мгм. Да, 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 але полски е произношението е е, мгм. малко сложно Е, произношение на полски. Мгм. мгм.
Не. Да. В моята глава винаги се смешва български Мгм. с полски, с українськи. А ти и полски си учил? И полски ти Полски, също си учил? полски също, да. Това не знаех. Е, Мгм. полски също, ама не говоря, амо също български говоря по-добре. Е, Мгм, мгм, да, полски говоря да, да, по-лошо да. Аз от още не български. знам. Аз още не знам Ага, полски, тъй че да. не. Някои думи разбирам. Знам го. Да. А, да, не е трудно да се разбира. Да, ако се знае руски и, например, руски, например, английски, може, може и немски, ако се знае тази езици, е доста просто да разбира също полски, Да, да. чешки. Интересно, че в украински има много немски думи, които няма в руски. Например, М, шуплятка Да, шукати, или... искам Не, на не, български і шуплятка, ще чекмедже. Тако, не, полочка. Шуплятка. шублятка, После... Да-да-да, чекмедже, полочка такое. Не, как сказать, полочка, шублятка, извини, блин, забыла, выдвижной шкафчик такой, который... видвижний шкафчик. Ну. А, мгм, Или полочка тоже, можно сказать, полочка. полочка. Этого я не знав. Цього я не Цього ти не знав, але знав, знаю, не що знав. Ага, не що знав, не знав, не. друкарня, що є друкарня, Друкарня це, печатниця, на болгарську печатниця. друкен. Так, Друкен. друкен. Так, але що А, знав, це шукати, що, це як зухен. ага, шукати, угу. Шукати, як зухен. І дякую. Це ж Дякую, також це словенське. від данки. Ні, Не. я не Дякувати думаю, це що від. це німецьке слово. Не, це Це німецький, слов'янське. це німецький корінь. Це Да? я Так? перевір. Може, Угу. може я, Цікаво як. може не Цікаво як. може я ошибаюся, звичайно. Може я ошибаюся, але від Треба цього помню я. перевірити, так. Це Угу. так, це треба Треба перевірити, перевірити. але від цього помню я. Це заімствування. Це заімствування від німецького. Це можливо. У Польська польському дзенькі. у польської та Дзенькі, дженкі. дзенькі. Дженкує, дякую. Дякую. Але так, але благодаря, Благодаря. хвала Хвала. на так на північнослов'янських. Так. На північнослов'янських мовах це хвала, це благодаря, це не дякувати. Це не цей же корінь, що дякувати, що дженькує, що дякує. І ці язиці Мови. справжні, вони ближе к німецькомовної. Це К можливо. німецькомовній зоні, ніж російська, ніж болгарська. Це можливо, так. Навіть не ж сербська. Так, навіть якщо запевнити, що Сербія була частиною австрійсько-мадярської імперії. Це так. Так, та в ній також було немецьке забув воздействие. Я також не знаю, як сказати це. Так, немецьке було також немецькомовне воздействие.
Здесь тому що була Австрія. Австрія, Австрія. Угу. Так. Австрія Мадяр. Мадяри. Так, австрійсько-мадярська Угу. була. Мій дід також родився в Ага. Австрійсько-Мадярської імперії, Добре. але в Україні у Галичині. У Галичині, Угу. Тернопільської області. Угу. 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 Та вчився у Львові. У Львові. У Львові. Цікаво як. Так. Угу. Угу. Sí, el español, ¿cómo lo aprendiste? Y ahora tienes la oportunidad de practicarlo, ¿o no? Tanto. Sí, sí, claro. Bueno, entonces el español lo aprendí, es tal vez, es tal vez el primer idioma que aprendí mí mismo. Sí. Después que aprendí el francés, lo que aprendí de mi mamá, De el tu francés. mamá. Wow. De mi mamá aprendí el francés y después desde las similaridades que tiene el español con el francés y con los idiomas, con, lo- eh, con los idiomas del grupo romano, más generalmente. Lo aprendí a prestar atención a las similaridades Sí. y se entendía, de hecho, al inicio se entendía bastante naturalmente. Sí. Cuando estaba mirando las películas en la tele. ¿Qué películas, por eh, ejemplo, te gustaban? Películas fueron muy populares aquí en la tele. Películas argentinas como Chiquititas y Rebelde Ujú. y todo ese tipo de películas ¿Como y a telenovelas veces, o no? sí, sí, Ah, sí, sí. sí, Pero sí, a veces, los mostraban, o como lo estrenaban en el idioma original con subtítulos, o cómo era sí, eso. sí, con Sí. subtítulos. Ah, Y desde qué los bien, subtítulos, qué bien. de hecho, desde los subtítulos se fue más fácil de prestar atención a las Claro, similaridades y claro. entenderlas más naturalmente. Sí, sí. Y así empecé, pero después de eso seguí aprender en Duolingo. Duolingo, ¿sí? En Duolingo, Duolingo, sí, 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 sí. Qué bien. sí, más generalmente en la red y después en las redes sociales también. Y se fue, se fue bastante fácil y más tarde empecé a prestar atención así a las diferencias entre los dialectos. Por ejemplo, español mexicano, español argentino, español colombiano y hay también muchas variaciones regionales, claro. Claro, claro, claro. Yo, pues mi acento es un poco Chilango, caribeño. porteño, Chileño, claro. caribeño. Mi Ah, acento es un caribeño, poco caribeño, porque... caribeño, caribeño. Sí, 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 Eso porque es uno tenía de... Ujú. colegas cubanos, ¿no? Interesante. Pues Cubanos. estudiamos juntos con algunos cubanos y ellos me enseñaron Ujú. este acento. Interesante. Sí, sí, sí. Ese es uno de los acentos que no conozco muy bien. Conozco Sí, el acento conozco un poco del acento de México sí, yo y también. del porteño también, argentino, pero Ah, argentino en argentino. general y también Sí, porteño. Porteño porteño. conozco más las palabras específicas que el propio acento. Sí, Por ejemplo, dicen cómo se llamas. sí, No, sí. no, cómo se llama, cómo se Yo me llama, llamo. con sí, con el sh. Yo Sí, me sí. llamo. Ujú, sí, exactamente. Sí, sí. Ujú. Bah, dis-moi, s'il te plaît, comment est-ce que ta mère t'a enseigné le français et pourquoi ta mère ¿Cómo es que et ma mère? ouais, t'a enseigné le français. Donc, Ah, ouais. oui. Bien, c'était pour ma propre curiosité. Je demandais je l'ai demandé de m'enseigner et quand j'avais peut-être 7, 8 ans. Mhm. Mhm. Mais elle était prof? Et
Elle était prof de Oui, français. oui, elle est prof. Oui, Ah, elle a wow. fini l'Institut des langues, l'Institut des langues à Moscou. À Moscou, S'appelle ouais. aussi INIAS Ilias, en ouais, je russe. connais bien, ouais. INIAS, exactement. Ilias, Elle ouais. a, oui, elle Wow. a, Quel avantage, hein? oui, elle a terminé l'INIAS avec, oui, avec un diplôme de maître, je crois. C'est comme ce que s'appelle en anglais le masters, la Ah, seconde, master, oui, la master. seconde En français, masters, on oui, la dit seconde degré, master. Ouais, le master. master, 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 oui. oui, master. Oui, Et elle donc, est, sa langue principale, c'était le français, ouais. c'était, Voilà. sa langue principale à ses études, oui, mais sa langue principale à la maison, c'est bien sûr le russe. Ouais, Mais elle parle, oui, les études, ouais. Dans les études, c'était oui, le français. Ouais. oui, mais par exemple, elle parle le français mieux qu'elle parle l'hébreu, Non, même si elle habite c'est ici vrai. pour, oui, pour plus que, pour plus que, pour plus que 30 ans. Mhm. Oui, et elle Oui, du utilisait, novembre, ouais, elle utilisait quelle méthode pour t'enseigner le français, donc? pour m'enseigner, Ah, elle a utilisé les livres de texte. Les livres de texte ah, tellement, oui, tellement d'étendards. J'ai oublié comment il s'appelle, mais il était complètement bleu. C'est connaître le français, apprendre le français, quelque mhm, chose comme ça. Et il y avait toujours, et dedans, il y avait toujours les mêmes personnages. Il y avait Monsieur Vincent et Madame Vincent mhm, et tout type d'histoire avec eux. mhm, Euh, oui, c'était toujours, c'était c'était toujours la même famille ouais, dans le texte. Et il y avait des explications de la grammatique, du vocabulaire. Il y avait des autres livres qu'elle a acheté en Russie, ouais. livres de texte en russe. Il y avait des autres histoires. Il y avait des autres histoires aussi là. Et il y avait aussi un livre qui s'appelle Le Petit Nicolas. Le petit Nicolas, ouais. Le Petit Nicolas, oui, avec des histoires de l'école. Il y avait Nicolas, il y avait tout type des autres personnages là aussi. Elle continue à utiliser ces mêmes, elle continue à utiliser ces mêmes livres aujourd'hui avec ses étudiants. Ouais, dans une école ou privé, donc? Non, elles sont privées. Elles Ils sont sont privées privés, ouais. oui, avec Hmm. avec des jeunes principalement des teenagers pour Mhm. le préparer pour le Adolescents, bac. ouais. Ouais, ouais. Oui, avec les adolescents pour les préparer pour le bac. Ouais. Mhm. Mais Mhm. est-ce qu'elle, par exemple, est-ce qu'elle utilisait aussi des chansons ou des petits poèmes en français ou Petit pas poème, trop? je crois que oui. Avec moi, je me souviens. Avec toi, ouais, En fait, avec toi. oui, je ne me souviens pas beaucoup. Mhm. Oui, avec moi, je ne me souviens pas beaucoup. Je me souviens seulement de cette Des histoire livres. Ouais. oui, des livres que j'avais Des rencontrés. livres, Oui, ouais. c'était des livres, mais c'était des livres avec des cours des cours d'histoire, mais c'était toujours les mêmes personnages dans cette histoire. Madame C'était Vincent, Monsieur oui, monsieur et Vincent. madame Vincent. Oui, euh, un jour, il était au marché, un autre jour, il était à la station du train, Ouais. voyageant quelque part. Oui, et tout type d'histoires différentes pour enseigner euh, pour plus de diversité du vocabulaire et du grammaire, bien sûr. Ouais, bien sûr, Euh, ouais, Mhm. Ouais, oui, mais des c'est très poèmes, bon elle ça. utilise. Mhm. C'est très Oui, bon oui. ça. Mhm. Oui, en fait, c'était génial. C'est J'ai génial, ouais. appris.
Ouais. Oui, j'ai appris d'elle, j'ai appris aussi à l'école, mais à l'école, ça ne te prépare pour rien. Ah, Ça s'oublie depuis de quelques heures et ça n'aide pas avec rien. ah bah ouais, Et il faut pratiquer, ouais. oui. Il faut pratiquer, oui, oui. Bah à Il l'école, faut pratiquer lui-même, j'imagine que, oui, ouais, bah, il faut j'imagine il faut parler que tu avec les étais, gens. Mhm, que tu étais un leader à mhm. l'école. Un élève leader L'idole. en français, oui. Oui, Pas, pas. Non? oui, en ensemble, oui, on le peut dire. On le peut dire parce que la maîtresse euh, parce que la maîtresse a connu ma maman. Ah ouais. Et a connu a connu ce qu'elle est, oui. Oui, bien sûr. C'était un peu un peu d'attention, pas toujours sollicité, mais, Ah ouais. mais oui, mais c'est la vie, c'est C'est la vie, pas ouais. grave du tout. Pas grave du tout, oui. Hmm. Et en fait, demain, je voyage à Lille. Ah, Et oh, ouais. au nord du Mhm. France, oui, je voyage au nord du France parce que je fais l'art martial. Ce que je fais, c'est l'escrime japonaise, Ah, ce que s'appelle aussi le kendo. Oui, mon maître, comment mon ça s'appelle sensei, comment en japonais? Ça s'appelle comment en le japonais? kendo. Rokendo. Le kendo, Kendo. Kendo. c'est le chemin du sabre. Do, c'est comme un chemin, Do, un ouais, chemin ouais, de vie. je connais. Oui, do et ken, Aikido, c'est, oui, Kendo. exactement, oui. Et ken, c'est un sabre. Hmm. Donc, je le fais pour presque 4 ans, un peu moins. Et Mhm. mon maître, mon sensei, il a un bon ami qui habite à Lille. Ah. Il est en septième dan. C'est Mhm. presque c'est presque le plus haut. Hmm. Ouais, Euh, ouais. oui, c'est すごい presque で le す plus haut. ね。Le plus haut, c'est le huitième, en fait. うん。ああ。Et c'est seulement les Japonais qui le peuvent obtenir réellement, qui qui ont des chances réelles pour l'obtenir. うん。ヤコブさん Il も faut 日本語を喋ってますか？は日本語、い。日本語は、そうそう、日本語も喋る。はい。それだけど、うん。先生それだは日本のけどたくさん使えませ方です。んなら、はい。先生も日本の方ですか？私の先生も、実はここにイスラエルにあ、イスラエル人。うんうん。3、三人先生が、三人先生がいます。はい。はい。しゅ、その、うんふん、えーうんふん。しゅ、えー私の主先生は、ロシア人ロシアユダヤ人、はい。ロシアユダヤ人、ユダヤ人。はい。そうそう、私のように、はい。それだけど、えーそれだけど、一に日本人の先生も、ああ、日本人の先生もがいます。すごい。うん。彼の名前は、レイ・ホンダ先生。レイ・ホンダ、レイっては、下の名前ですか？うん、下の名前？下の名前、下の名前、ーfirst name. 下の前、下の前、first first name。name. うんふん。家族の名前じゃないです。家族の名前はホンダです。あ、そ本田、はして、い。家族の名前はホンダです。そして、下の名前はなんか、レイです。会社のように。うん、本田。彼は、ゴーダンですと思います。はい。あは、はい。うん、すごいうん、ね。はい。うそん、面して、白いですね。そのフランスはい。の住んでいる先生は、その本田さんですか？はい。えーいえ、いえ、いえ、うんふん。本田さんじゃないです。はい。本田さんじゃないです。うん。本田先生、ここに住んでいます、イスラエルああ、こに。こに。ああ、そして私の主先生の友達は、フランス人、日本人じゃないです。
フランスフラン人。スはい。人。彼の名はい。前はジェロム・コザク。コザク。はジェロい。ム・コはい。ザク。すごい。うん。東、東のヨーロッパの名前は、うん、はい、コザック。はい、はい、はい、はい。東のコそう。ザク。はい、コザそう。ク。コザそれだけクテは、ど、はい。はい。はい。うん。それだけどロシア下の名前の、はは、い。下の名前、うん。ジェロム。民族。はい、フランスの名前。はい、はい。そうそう、コザク。コザク。そしてコザク。はいはい。うん。そう。面白い。そして、面白い。そして、東のヨーロッパ人とうん。かフランス人、とかユダヤ人、実は知らないです。うん。それだけど、うん。下の名前はジェロムです。そしジェて、ルム。彼はフランス人です。うん。うん。わかった。そして彼は医者もです。ああ、本当本当どんな医者そう。どんな医者どの医者歯医者とか。これを見た、それだけど、それだけどはいはい。忘れたどんな大丈夫、大丈医者夫、大丈夫。大丈夫、はい、大丈夫、そうそう。大丈夫。はい、それだけど、彼にクリニックがあります。うん、はい。すごい。すはい。ごい。はい。うんじゃあ、今、はい。リールで。うんふん、はい。うん今、ちょっと最後の質問があるんですけど、あ、ヤコブさんそはどんなアドバイスを、じゃあ、うん、言語を勉強している人に、どんなアドバイスを、どのアドバイスして、はい、してくれますか？はい。どんなアあは。ドバイスをしたいと思いますか？うんふん。はい。どんなよい。アドバイス？そして、えー英語、英語に答える大丈夫ですか？日本語では難しかったいや、ら、日本語は英語も、ちょっと難しい、それ。はい。英語とそして、イギリスもはい。大丈夫です。うんふん。英語とイリッシュ。はい。大丈夫。I think the most important thing is to about learning foreign languages is to really have fun. I mean, if someone's not having fun doing it, it's probably I wouldn't want to say it's not for them, but I want to believe that everyone can have fun doing that. It's not Of something that course. most of us are used to thinking about. Most people have all kinds of other ideas Of about what course. they want to do with Mm-hmm. their life. But I think if someone is really passionate, if someone really wants this, and it's something that brings them a sense of fulfillment, then it doesn't matter. It doesn't matter how difficult the language is. It doesn't matter like the number of languages they know. It's not about just it's not a competition with anyone. I Of mean, course. Of course. It's not a both you and I competition. have been in the Polyglot Association long enough to know that No, it no, doesn't no. work like that. Of Even course. though maybe some people can see it that way. So Yeah. just in case. Yeah, yeah. So the most important is To have is fun. just to be Mm-hmm. passionate. Yeah, to have fun, to find the languages that interest you. It doesn't matter if nobody speaks them. My favorite languages are possibly the ones that hardly anyone speaks or even knows about. Wow. Mm-hmm. Yeah. Yeah. Mm, Yeah. So, yeah, I would say it was a really so that's important the most important thing. And yeah, piece of and advice. not And to yeah. mhm. Yeah. And Yeah, I want to say thank just you very much. not So, yeah. Sure. toda, right? Right. In Hebrew, you say Ah. toda for hmm the interesting conversation. And Sure. we'll stay in touch, right? hmm Sure. Yeah. Thanks for the interview. It's been Uh, quite fun and unusual. Okay. Thank you. Много благодаря Добре. и довиждане. Виждане. Чао. Виждане.